Ya tengo en mis manos el nuevo cepillo de Revlon, el Volumizer Plus, el cual es una versión mejorada del One Step Volumizer. Ahora tiene el cepillo removible, por lo que podemos usarlo como secadora para quitar el exceso de humedad del cabello. Además tiene un nuevo nivel de temperatura. Algo que me encantó es que tiene un mango más delgado para tener mayor control y el barril del cepillo es de cerámica y reduce el daño por el calor. El tamaño más pequeño del cepillo me parece ideal porque es más sencillo llegar hasta la raíz y definitivamente queda con más volumen y las puntas con muchísimo más movimiento. Te recomiendo usar este cepillo con el cabello húmedo, no mojado, siempre aplicar protector de calor y usar en una temperatura entre baja y media. Yo le doy un 10 de 10, siempre he amado este cepillo, pero ahora me parece mucho más práctico.